Edwards, Jones, Breeze a Bradley o'i flaen o. Dyma Darren Thomas. Thomas os ergyd i Darren Thomas, y gwiriad i Kai Jones! O mi oedd o'n cam sefyll. Dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr bella. Dynodi bod Kai Jones wedi crwydro'r tu hwnt i'r amddiffynwr ola. Dyma Darren Thomas. Mon Breeze o'i flaen o. Mae Craig ar yr ochr chwith. Mae Nathan Craig ar ergyd. Mae dal yn ei Craig. Fymryn heibio'r postyn. O, mi ddoth i nôl yn sydyn i lwybr y capten. Mael Davies. Mae wedi cael hanner cyntaf effeithiol iawn yng nghanol y cae i Caerfyrddin. Yn ôl at Davies. O, na heibio'r amddiffynwr yn hawdd yn cael ei lorio. Cic o'r smotyn. Ryan Williams y troseddwr. A Mr Townsend, nath o meddwl dwywaith. Ramsey yn herio Thomas! A Liam Thomas, efo 6 munud ar 20, yn rhoi Caerfyrddin ar y blaen. Dim gobaith i'r golwr. Crowther yn cystadlu efo Davies y sodiad hyfryd at Walters yn mynd amdani, o na chi arbediad! O, arbediad rhyfeddol gan Alex Ramsey o ergyd gampus gan Greg Walters. Dyma Joe Williams a Sean Bradley yn edrych am yr hediad gan Darren Thomas yn sgwar! Na chi hyfryd! Pwy gafodd y cyffyrddiad ola? Ai Kai Jones? Y bas yn hyfryd i lwybr. Darren Thomas yn chwarae'r bêl yn sgwar. Gol fymryn cyn yr egwyl yn unioni pethau. Caernarfon 1, Caerfyrddin 1. Dyma Thomas. Cummings di'r amddiffynwr. Thomas yn dal i fynd. Mae Kai Jones yr ergyd o bell! Fymryn heibio'r postyn gan Kai Jones. Nathan Craig yn paratoi i gymryd y ge crydd. Craig yn camu fyny yn ergydio i gefn y rwyd! Ai dyna'r gol sy'n sicrhau lle Caernarfon yn y 6 ucha! Y capten yn arwain drwy y siampl, fel da ni wedi gweld droion cyn heddiw. Bêl i gyfeiriad Breeze. Darren Thomas yn gry. Thomas yn dal i fynd, Darren Thomas os a dryder i fod, oes yn wir. O, campus gan y cofi Messi. Darren Thomas yn selio'r triphwynt, y drydedd gol, ac yn selio'r lle yn y 6 ucha i Caernarfon. Caernarfon 2, Caerfyrddin 1. Dwi'n wrth fy modd hefo y bechyn. Dwi'n meddwl bod y bechyn yn gweithio'n galad bob wythnos. Dwi'n meddwl bod y 6 eithaf yn anodd iawn, ond bring it on. O'n i bach o siomedig efo 2 free kicks gysi cyn yna. Mae'n bwysig bob cyfle dwi'n gael, dwi'n trio hitio target o leia. Ond dwi'n jyst yn falch y trydydd cyfle fi ath i fewn i Cymru rhwyd. A so ddim werth teimlad o sgorio a gweld y cofi sy'n gyd yn mynd solid gol. Yeah, look, we got Caernarfon next week, so that's obviously a very difficult one. The run of form they're in at the moment, but yeah, I think that when you look at it then after the split, teams are beating each other. The point differences can be reversed quite quickly. So yeah, if you get a little run of results, you can jump up, and there's no reason why 7th isn't the target. Dwi'n meddwl da ni'n codi gema pan da ni'n chwarae yn erbyn dim disrespect i gweddill y tîmau yn y Gynghrair, ond tîmau sydd yn o gwmpas y top, da ni yn chwarae well. A dwi'n meddwl canlyniadau da ni wedi gael tymor yma. I4 yn Caernarfon TNS. Da ni yn codi gem ni, felly jyst gobeithio dyn ni cael ymlaen o momentum yna wan i first.